Haimena je tingchu mai zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne mai kepaîkeu zi 31 kum 2023. Kedei mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka, i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Anui ram dei India kedei gu capital Delhi ge pa kedaibe chitkeu zi 9 kereu mai dezaine G20 Shikhar Sammelan bam rabe hanggene chunage Delhi gu gari mpuiki ram ze traffic policeme ram zu ze kaimikeu gai kakedai de lei ze sa lei. Pelam zane chige G20 Shikhar Sammelan bambe ge desang tew ze wangme ramme je gari mpuiki tat wangbe ge zai tebeitewbe ge mâ du kahereube tew mak ra hanggene zai chirun mak ze chuna Delhi ge aize G20 Shikhar Sammelan bambe be ziegene paraglider, drone zai UAV ramme zu ze du lang 15 ne hangge ban tew kam ni de lei ze sa lei. Zai ziemmena kekieme G20 gu perimba ze chî mak zai aibe news channel gene rang gai laube be ziegene G20 gu full form ze rang gai ra de lei. G gene group zai 20, 20 zene chize mi gu kedei country zi lei zai aize country 20 ze ngkau kau lau dizai nane railangbe ge Argentina, pakenabe ge Australia, Brazil, Canada, China, European Union, zai France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, Russia, Saudi Arabia, Dakshin Africa, Dakshin Korea, Turkey, United Kingdom, benai a USA, United States of America, aibe G20 ge ze hero zu ze hetâtewbe kau de lei. Ziemmena kekieme chî mak ze bambe be ziegene aibe news channel gene aize G20 gu full form ze rang gai de lei zai pa kedaibe chitkeu zi 9 kereu mai dezai nane anui ram dei India kedei gu capital Delhi gene bam gu de lei zai desang tew ze aize country 20 ze anui ram dei India kedeime tebeitew wang lu ze aigene ngkau kau hero lu ze hetâtew ramme be ze India gene heki gu de lei. Nzimai ge hekeu kanzaibe blue moon ze pat de lei kane leuse du ziemmena kekieme je ngau chang mak zai ziemmena kekieme je chî makbe ziegene ngau mak ta de lei zai nzimai ge aize blue moon hekeu kanzaibe patbe ze tingmuî nchat 8 ze minute 37 hi ge pat de lei ze sa lei zai aize blue moon patbe hi ze tingnaimik ngkeu lube chang hekeu pat lube ne pat ku lei ze sa lei. Aize pehî peluansangne bam bam rabe kau mak lei ze sa lei zai aize blue moon patbe ze ziemmena kekieme ne ning dau lak zai ngkau tatewbe ne pat kau lau ze question tew ze bambe be ziegene aize blue moon patbe ze keu kat lungki gene lang 30 zai lang 31 lungki gene luna za lo tew ra hangge pa tingnaimik pui pat tibe ziegene aize blue moon ze pat kau lei ze sa. Zai namai kepaîkeu zi 31 kum 2022 kedei mai hegi ge du ngau dai ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Chibe ziegene pat ku mi pat mak ku mi be zane rangsing gai mak kane leuse du pat ra hangge nnum gai lei be ziegene chauchau gume aize kanzaibe du ze ngau gai nei mei mane namai ge du ngau dau dui lei zai aize pehî peluansangne hangge bam bam rabe kau mak kane leuse du tingnaimik ngkeu lube chang hekeu pat raibe ndi ge aize ze pat ku lei ze sa lei. Indiaram ge kachak rangkâng langtat langwang ra hangge teitatewbe UPI payment system du ze chunane New Zealand kedei ge du teitatew ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai aize anui ram dei India kedei ge kachak rangkâng langtat langwang ra hangge teitatewbe UPI payment system du ze New Zealand ge du teitatew ra hangge New Zealand ge kedime ramme ze anui ram dei India kedei ge aibe lam ge nsi tinggeu ze bamme ramme kake ze mpau hedau kai de lei ze sa lei. Anui ram gu border de deitau ze bambe kedei China kedeime ne sa ze Arunachal Pradesh benai a Aksai China zane anui gu kedei lei be ziegene anui ram dei India kedei ge S Jaishankar, Videsh Mantri, Foreign Minister S Jaishankar ne sa ze China mane aigum sabe ze penui luilung di kau de lei. Henapoine hena tewsiame gum ze mâdau ge du penui lung du keli dai lak de lei. Penui ne aize anui gu lei, anui gu lei bam lei se du anui mâ du penui sam ze lu tei rabe kau mak lei. Anui gu kedei nchi chiakbe zane anui gu lei ze S Jaishankar ne sa de lei. Anui ram dei India kedei ge film kantabe pui actress Ekta Kapoor kacheube pui ze naikum tingkum kum 2023 hebaikeu zi 20 mai dezaine International Emmy Directorate Award ze ngau gu lei ze sa lei. Zai aize anui ram dei India kedei ge ngaube ze mpuimi du zane Ekta Kapoor du ne ngau railang gu re lei ze sa lei. Zai aize award ngau rabe ze naikum tingkum kum 2023 hebaikeu zie 20 USA, United States of America, New York gene aize penui du ze ketu hi prize ze pei gu zai chige program ze bam gu lei ze sa lei. Nuiram dei India kedei gu sipai armyme HMIme bau naikum tingkum kum 2023 ge himlua kehume Chomo Yumo hekau hu kakesangme tat ku lei ze sa lei. Zai aige hekau hu kakesangme tat rabe meter zai pe hu zene 6829 lei ze sa lei. Zai aize tat ra hangge Guwahati gu Defence Ministry ge samsa chi kakesangbe peu Lieutenant Colonel Mahendra Rawat ne sa de lei, zai aize tat lu ze penui ze record teleu gu zai chirunmak ze Sikkim ge du himlua hu kakesangbe ge du azangme bau HMIme bau ze tat gu lei ze sa lei. Indiaram Gujarat State Rajkot District ge private school ge ze dress code du ze teitatew ra hangge tew gai de lei ze sa lei. Pelam zane chige leisiki tatbe hi gene mpuimime ramme zai heleume ramme ze mepuâ ni cheibe kai lu ze mâ pelui makbe ramme kai lu ze chi school lungki ge wangchibe ziegene dress code kai lu ze wang ra hangge penui ne teleu gai de lei ze sa lei. Mau mak ketew lu chige nang ne nang name du leisi ketei ra hangge kai gai lu ze hedau ra ge wangbe hi ge nang puâ ni pakezei makbe zai mâ pelui siabe puâ ni cheibe ramme mechua dang poine ramme ramme zung ne teluang cheibe ramme kai lu ze chi school lungki ge gu ku lei dezai nane nang chu gut ra hangge pei mak gu lei ze sa lei. Pelam zane aize puâ ni nang ne cheibe kai lu ze wangbe ziegene chibe ziegene aize gu zai aize chige tewbe ze anui ram dei India kedei ge pebâm sangne ge tew ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Mai kepaîkeu zie 31 kum 2023 kedei mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui gai ra de lei. Zai ningnui ne subscribe tew gai bamme zane tingnai mipui nsangne pi gai bam ra hangge kiam gai de lei. Pi gai zai ngking gai nim zat tu de lei.